inkosi ethande into kasilize ngale mbabemini wabasekolose isahluko sesesithathu saqala kule vesi yeshumi elinesibhozo 18 ke ukuthoko page ezantsi ngu-1163 isinhloko selilizwi ngokwe-heading ebalulekileyo iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Kodwa ke xa sifumana ke ngoku nenye heading ekwelizwi intlalo yosapho olungamaKristu sawufunda ke bangcwele kwabalifumeneyo. Nina bafazi walulameleni awenu amadoda njengoko kufanele abasenkosini. Nina madoda bathandeni abafazi benu ningabi bukhali kubo. Nina bantwana balulameleni abazali benu ezintweni zonke kuba oko kukholekile kuyo inkosi. Nina boyise musani ukubacaphukisa abantwana benu ukuze bangafi inhliziyo. Nina bafazi alulameleni awenu amadoda ngokwasenkosini. Ingxaki uyanqaba umntu engunkosikazi akwazi uthobela umyeni wakhe. uThixo kusikelela nangokuthobela umyeni wakho ngoba ithi neBhayibhile umyeni wakho yintloko yakho. Amen. Andithi ubuvume ngokwakho ukutshata. Andithi lo myeni xa ebekuthatha ekufuna zikhona iimpawu azibonileyo kuwo ezibangela into yoba akwazi ukuyozithoba kuwe ezokucela into yoba ucela ube ngunkosikazi wakhe. Unkosikazi kukho for ukuncedisa apha ecankwalo myeni. Amen. Sendisokola kangaka nje ndingenamncedisi kungenxa nto yoba owam umncedisi ebendimncedisa ngandishiya. Kodwa akandishiyanga ndodwa. Akandishiyanga ndodwa. Ndishiya umthetheli ngumoya wethu. Uyathetha umoya oyingcwele nam uthi xa uthetha uthi ngoku mntanam yenza ngolu hlobo uthi mntanam le fowuni yibambe. Khona into asengxakini. Iifowuni ezininzi ndiye ndiziyeke kuba ndive apha umoya ovule kuba ikhona ivoice yam iselya ekhalima ngelizwi nabafazi walulameleni awena unobangela ukuxabane nomyeni wakhe endlini yintoni? Kungalulameli. Kungalulameli. Otata unobangela into yoba ufumanisa uba endlini ngoku alukho uthando uvala umlomo wakhe awufukumi wenze nto ngomyeni akho. Amakhosikazi akweka namhlanje abangakwazi uhlambela abayeni babo. Ndawucela umntana othile akazohlamba impahla omyeni akhe. Wathi utata xa efundisa athi umntu nomntu unomoya wakokwabo. Lo mntu umcela makakwenzele uwashing unomoya wakokwabo naye akawazi lo moya. Lo moya uthi ngoku nihleliyo uniphithanise
yena akazazi behamba nje uhamba nomoya othile apha kuyo. Ziveleni uba unomuntu abantu ongakwazi uthetha nabo. Zive ngohlobo loba udikwe ngumuntu othile. Amen. Lapho ke ekukhuleni kwethu emakhayeni ethu esenjalo loo nto namhlanje ukuba ungumuntu ongengowalapha kulo mzi ungena endlini unkqonkqoze nkqonkqonkqo. Thamini ume apha kule ndawo ume kuyo ngasemnyango. Uzawuthi ke ngoku lo mntu ngena yiza ngapha edayini. Ulandela bani ke ngoku lo mnikazi into othe kuwe khamini. Niyandiva? Nina ke abelixesha abafazana akasatsho utshomakho noba nqo umbona sengenile azingqole ekamereni yakho. Uhamba nantoni ngoba ekamereni yakho? Noba usindisiwe unomoya olwanayo. Le nto ke sikhule thina kuthiwa ikamere yakho yeyomyenakho, akalulungelo umuntu lokungena kuyo. Ngoba yona nto ibuhlungu le tshomakho into ezawuyenza ungena kwayo kule kamere yakho ivele ithi fuhle ebhedini yakho nomyenakho. Ulindeni ngoba isiphithiphithi singabikho. Umazela into bezohlala kule bhedi yakho into yobapha ngaphakathi njengoba inzondo ingaka kubantu abaphilayo namhlanje. Athi xa ethandaza ngoba umoya othandazayo uyavuka ngusathana wakhe. Athi ndifuna Thixo uchithe lo mzi wakho kuba kudala ndibabona bevana baxabane nokuxabana. Athi ndifuna uchithe lo mzi. Athi awufunge umoya wakho kwabo. Yelo xesha wena usawumanisithi Thomam, heyi mani ndihambe, heyi mthoba umyenami into andithengele yona, heyi mandikubonise ntombi. Ithi Thomi ngaphakathi ndizakufumana. Ndizawufuna nale ndoda yeyam le nto. Itsho ngaphakathi. Ndimane uthi xa uvula udrophile okanye esutukesini ukhupha le nto umbonisa yona. Athi xa ehleka yayisentla. Ngaphakathi uthi ngakuthi shu. Ndikwenza ndilahlane thuni iphele tu. Kodwa unoYesu apha kwangaphakathi elixesha lethomi ingathi yakuthanda uyayibona mani unoYesu. Ngexesha ukhalibani. Ngexesha uthi bantu soze kuwusathanisa. Uthi nothi kuwe. Amen. Yibethona. Amagqirha nina nijonga abantu abaphansi. Awesi lathakatha ngoYesu. Yazi umoya omdaka osebenzisa umuntu othi sindisile. Apha enkonzweni njengoba ndihlala kule ndawo. Akho nto ndingayiboniyo. Ndibona konke. Amehlo omnye akujamele kakubi. Uthi xa umjonga kuba uyaziva mos xa kumntu okujameleyo. Xa uqala ujika umjonga athi iyebelela transparent. Umoya ngelihle. Amen bathandeleyo. Lo mzi wakho uzawukwazi umela njani ungunozitori nje. Yazi nkosikazi, ndifundiswe ngexesha ethu tata mfazi vala nomyeni wakho. Abantwana apha endlini uba unabo dlala nabantwana bakho. Abantwana mabaluve uthando lukamama, mabaluve uthando mthathatha. Abantwana njengoba nibazele banida ipisi yenhliziyo katata nepisi yenhliziyo kamama. Kukho ixesha ekufuneka ukhuziyeke izinto zakho ukuthatha abantwana bakho uhlale nabo etafuleni
uthi bantwana bami, uthi mama ngiyedaka uqala ukuphakela abantwana kuba bazawulala msinya. Ungutata ukhululeke abantwana uthikele ufake emntaneni yakho. Ungasoloko kanti lonke ixesheli utata uhleli engxola. Utata usoloko ehleli apha endlini akanabubele akanathando. Uthi awungene vele emsebenzini abantwana bagilane ukubaleka bebheka kumama bo ngoba lo tata utheni ukhohlakele. Abantwana badinga uthando lwakho. Bafuna imini ngenye imini ubathathe ubaselwandle ingekafiki imini yoba inkonzo ithatha abantwana ibaselwandle. Bafuna imini abantwana into yoba khawubathathe ukuyobatyisa nakospare nakontshontshono apho kutyiwa khona ubanike ithuba lokudlala. Bafuna imini yoba abantwana ukubathathe ubase koojingi anebathandekayo unike ingqondo yabantwana into yoba abantwana mabakhule bengahlukumezekanga. Ndithi ngumama mna umama uzoqhwabitha umane ubutha umama akapheki lo mama akaklini udibana nekapha emnyango